Živijo! Mi dva sva Klara in Miroslav in vi gledate vamos tamo! Jaz sem Slovenka. Jaz sem pa Dolenc, ampak sem iz Srbije. Mislim, sem Dolenjski Srb? Ja, tak, bravo. Ker... Kaj? Kaj s tabo? Maškare bodo! Kaj ti je to? Mislim, okej, vem, da je to maskenbal, ampak zakaj si se ti tako zrihtala? Ja, ker bomo preganjali zimo, pa bomo šli od vrat do vrat in naverili sladkarije. To delajo otroci. Kaj s tabo? Ne, prvo se delamo vsi. Ne, jaz se spomnim, ko sem bil otrok, mi smo to delali v osnovni šoli in smo šli tako, najdeš si partnerja in greš šibaš. Ampak ti, okej, mislim, to je pri vas mogoče. Ti si pa zdaj, kot si prej rekel, dolenjski Srb in boš tudi ti maškara letos. Zato sem jaz ti pripravila izziv, da te zrihtam eno super maškaro. A ja, kaj, pa jaz? Jaz tebe malo da pobarvam potem, da Pa ti jaz budeš... sem že. Vidim. Ne, jaz ti bom nekaj zrihtal, da ti gre z majico skupaj. Ta barva mi je ful všeč. Pa dejva. Ajde. A boš mi ti dala? Kar dej si ga. Eno take lepe laske, da boš lepa Miroslava. Miroslava. Čakaj, sploh ne vem, kako to gre. Joj, Joj, kako si lepa. princeska. Prava, joj, ljubi me majka. Čudovito. Navajiva na barve. Ajde, malo sem brkata. Ajde, da vidim. Čopič. Aha, čopič, o, res je dober. Uf. Čakaj, Kaj začnemo? tole me matra malo. Dejte, da se je malo. Dej mi ti, a si ti moja prijateljica, dej mi Ja. malo to. Prizubro popravljam. Joj, kaj jaz delam majkovila. Ajde, da te popravim malo. Joj, kak si lepa. Pa vidi. A nisem slepa, tako me je Nisi. majka rodila. Tako, joj, kako iz naših pesme. Joj, vidi, carica. Tako me majka rodila. Znam, da sem lepa, ne, ja, znam, da sem lepa, nisem slepa, tako me majka rodila. Ne zapriči. Ne. S kim bi ljubav vodila? Kaj ćeš biti? Moj nos, mozga. Kaj ti hočeš, da mi bris izvadiš, a? S tem. Pridi. Veš kaj to pomeni, kaj sem rekel? Obcestnica boš, ko obcestnica, veš? A si razumela, kaj sem rekel to v srbščini? Da me boš tako lepo naredil, da bo vsak hodil. Ne, vsaka hiša Vem, bo vesela, vesela. če boš preskočila, veš, če boš šla mimo. Ne bom mogla preskočiti, ker so prevelike. Ja. Čakaj, ne moraš ti zaprti oči? A kdaj boš ti? Boš eyeliner ti naredila. Eyeliner. Ja. To nikoli nisem dajal gor. Joj, kak je to užas. Strašno. Pojasnim, kako to... A ti isto imaš take težave? Nimaš, vidiš kako imaš dobro frizuro. Aha, pa kaj sem zdajle? Pipi duga čarapa. Kako je pri vas? Pipi dolga nogavica. Pika nogavička. Pika nogavička, bravo. Ko te pogledajo naši dragi gledalci, glejte, kak je lepa. Zdajle, kaj ti še manjka? Dost je. Ni še dost. Prava muca. Hitra. Hitra mačka. Hitra mačka. Vidiš. Zdajle si prava hitra mačka. To je to, kar je izpadlo. Kako je naša Klara lepa, ej. Vidi. Ste videli tole mačkico našo? Kdo jo ne bi? Kaj ne bi? A ste videli našo princesko? Kdo je ne bi preskočil? A? Kakaj je to pajkirasta veštica? Tu je sodobna voda. Ampak si mi tako malo lepša. Sem si dala nos popraviti. Ja, to je plastična operacija. Na hitro. Kirurgije, Ampak, dej nobemu ne Jaz sem preporoči mislila, tega kirurga. Prosim te, molim. Ampak, jaz mislim, Miroslav, da najbolj za odločitev, kdo je lepši, Prepuščamo
vami. Ja. Torej, v komentar napišite, katera maskara je boljša. Jaz Pa ne sem boljša. pozabite, Mislim, maska. ne pozabite komentirati, lajkati Subscribe. in shareati. Ja. In se vidimo naslednjič. Lepo zdrav.